Ñamoñepyrũta ko ñande arete guasu con mucho, mucho esfuerzo ya preparaba, especialmente el esfuerzo de los músicos ha ñande ñaacompañátava. A los agüero, al señor ministro de la Secretaría de Política y Lingüística de nuestro arete guasu de este año. Así que ñañepyrũ oficialmente Ñandejára rérape ha tosẽ porãmba ñandéve ko ñande arete guasu. Ohasáta la palabra ñane músico. Buen día para todos. Che retã reta, ha'éma kua ñande arete. Ñanoĩta jára kuágui, kuápe opaite, opaite ña Ñandejáry ñane ramýi opaite kia kuápe entero jajúta kuáko mba'era'éta ñane ñane retã ñeño ko kua mba'ete kia ojesalva va'erã kuágui. Ha opaitevape ha'éta aipota jarakua ñane kandavare ñande apiraikávi va'erã opaiteva aguyje mbochy jara aguyje mbochy jara javy'akávi ñamboasakávi je jokua ajerurepe como músico javy'akávi che retã retã kunumi retã opaete opaeteva ha'epe javy'akávi ha'éma jaráta ñane kandavare ñanoĩta kuágui opaeteva agradecido opaetepe javy'akávi jokuáño ajerurepe jokuáño gracias. Multiplícate por cero. 5 por 0. ¡Viva la lideresa! ¡Viva! ¡Viva el pajero! ¡Viva! ¡Viva! Thank you. Kavi mba'e. Háre ñemboavái reta. Opaetávape ajerure ñande apirái kavi ñañomboete ñande ypy reta oipota rami jasoropái. Buen día para todos, he'i ko'águi okára ireteĩ Kereitapéi, Ikaitapéi, Kuápe jajejaropo, jajerovia, kuápe opa ñane akañy, opa kéreiko ja'e problema-gui he'i ko yma retãme pe karai reta opáre ñañe. Ereko tevia ajerureta ore aguero reta hérape no, areko músico, are ñane mburuvicha rangagua, ñane reina ranga reta, Keteraino reta, opa hépe, ojerureta pe jasaropa mburuvichape, opa pe reta, ajejasapate, ana ha ñandúta ñae carnavale, che día he'i guapyára ñandúta. Opa jasaropa ojerure peve, ore py'aguive ore aguero reta, jasaropa mburuvicha. Gracias, gracias, Bellape. Ah, pero prepara jey amoite pende rapukuépe oĩ hína pe adorno katu hag̃uáicha jaguereko ñande recuerdo ha pépe oĩ chicha ojeprepara akue avei ña Dorotea chupe avei muchas gracias por ese, por esa ayuda de siempre. Ha ko'ág̃a ñakontinua y una vez más mucha fuerza para estos 3 días. Gracias. Gracias, gracias. Ya seguí, Katu. Gracias, gracias a todos.